vā paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāvakasaṅgho sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, cattāri purisayugāni saṅgho āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Bhagavā arahaṃ sammā sārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā opanayiko paccattaṃ veditabbo sāvakasaṅgho ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha bhagavato sāvakasaṅgho āhuneyyo buddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo opanayiko paccattaṃ veditabbo sāvakasaṅgho ñāyapaṭipanno bhagavato sāvaka esa bhagavato sāvakasaṅgho āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo lokassāti. Arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇa purisadamma